Но он либо займет. Давай, вот давай, давай, Катя, валим. Давай. Дрова, Катя, мы будем. Да, давай, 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 Vaid reserviseks saad. Oh, oota. Ole ei. Kuule, ära nüüd. Oota, ära praegu üldse. Kuule, ära nüüd. No Minni, toi, tõmba ära. Minni, tõmba ära nüüd. Kuule, no see jääks, kuule nüüd. No, mis see tegid, näe. Filmi. Kuule, kuule, mis seega. Ano. No, ta ei ebi õigus. Päev, Tim, kus tõtta? No, ära katsu. Koha, tota, otsus. Päev, juba 10 videot, juba 10 minnesi videot. Tegin nüüd tukku süüda. Päev, ei tule üks kõrvast. Kavaril, läheb. Kas see kavaril, tuleb tähendab? No, kavaril, sõna suru, türa. No minni, sita kott oled. No ei sita kott, vaata, ei seda võta. Räägi, kui ta märanik. Minni, kui märanik. Minni, kui märanik. Toi minni. Ta minni, jaan päeva. Oh, minni, ellet! Oh, kuule! Oh, mida pihtu see, türa! Ja mida sa teed? Miks sa tegid trulli jaanipäeval niimoodi? Mida mida sa tegid niimoodi? Ma olen uuestada moodi. Mida pihtu? Mida palgal? Mida trulli tegid? Mida pihtu sa tegid niimoodi? Putsi! Kuule, trulli, mida sa tõmmed? Mida sa sitad? Mida sa vaid? Kuule, trulli, mida sa vaid? Mida sa hakkad vaid?